Hello everyone, I am Rohit Chawda and this is fourth lecture of database management system. In this lecture, we are discussion about what is file oriented system and list out the advantage of file oriented system. As discussed earlier, the manual paper based data storage possesses many disadvantages and this is the reason to manual system was replaced by the computerized filing system. In my previous lecture, I am detailed discussion about what is manual database system or what is paper based database system and how many disadvantages of paper based database system, and this is the main reason to manual system was replaced by the computerized filing system. Let us consider a bank enterprise or banking system. Suppose the bank allows two different kinds of accounts, the one is saving accounts and another one is a current accounts. So, to manage data about these two types of accounts, there may be a two different file are used. Okay, કે કોઈ બેન્કિંગ સિસ્ટમ છે, બેન્કિંગ સિસ્ટમની અંદર સપોઝ દેર આર ટુ ટાઈપ્સ ઓફ એકાઉન્ટ્સ, એક સેવિંગ એકાઉન્ટ છે અને બીજું કરંટ એકાઉન્ટ છે. હવે કરંટ એકાઉન્ટ અને સેવિંગ એકાઉન્ટ માટે ફાઇલ ઓરિએન્ટેડ સિસ્ટમની અંદર અલગ અલગ ફાઇલની અંદર બધું ડેટા છે એ મેનેજ થાય છે. સપોઝ કોઈ એક કસ્ટમર છે, એ કસ્ટમરનું સેવિંગ એકાઉન્ટમાં પણ અકાઉન્ટ છે અને કરંટમાં પણ એકાઉન્ટ છે, બરાબર. તો સેવિંગ એકાઉન્ટ એ કસ્ટમરની ડિટેલ સ્ટોર કરવા માટે સેવિંગ એકાઉન્ટની એક ફાઇલ ક્રિએટ થયેલી હશે અને કરંટ એકાઉન્ટની એક ફાઇલ ક્રિએટ થયેલી હશે. એ ઇન્ડિવિજ્યુઅલ ફાઇલની અંદર ઓલ ધ ડિટેલ્સ ઓફ કસ્ટમર વિલ શો. બધી જ ડિટેલ એ કસ્ટમરની સેવિંગ એકાઉન્ટની અંદર સેવિંગ એકાઉન્ટની ઇન્ફોર્મેશન સેવિંગ એકાઉન્ટની ફાઇલમાં હશે અને કરંટ એકાઉન્ટની ઇન્ફોર્મેશન કરંટ એકાઉન્ટમાં હશે. Okay, so one file to store details about all customers having saving accounts and another file to store details about all customers having current account. Done. So now we discussion about the advantage of file oriented system. The first advantage of file oriented system is a backup. It is possible to take a faster and automatic backup of a database which stores in a files of computer based system. When we use a computerized system, we can automatic backup and a faster way. એટલે કે કમ્પ્યુટરાઇઝ સિસ્ટમનો જો આપણે યુઝ કરતા હોઈએ, કમ્પ્યુટરાઇઝ ડેટાબેઝ સિસ્ટમનો જો આપણે યુઝ કરતા હોઈએ તો બેકઅપ જે છે ઓટોમેટિકલી લઈ શકીએ છીએ. જ્યારે પેપર બેઝ ડેટાબેઝ સિસ્ટમની અંદર કોઈ બેકઅપની ફેસિલિટી અવેલેબલ છે નહીં, એટલે કે પેપર બેઝ ડેટાબેઝ સિસ્ટમની આપણે બેકઅપ લઈ શકીએ નહીં. કમ્પ્યુટર સિસ્ટમ્સ પ્રોવાઇડ ફંક્શનાલિટીઝ ટુ સર્વ ધીઝ પર્પઝ. It is also possible to develop a specific application programs for this purpose. Okay, that means કે આપણે કોઈ એપ્લિકેશન કે કોઈ પર્ટિક્યુલર સોફ્ટવેરની મદદથી, કોઈ પર્ટિક્યુલર એપ્લિકેશન પ્રોગ્રામની મદદથી આપણે ડેટાબેઝનું બેકઅપ લઈ શકીએ છીએ જ્યારે આપણે કમ્પ્યુટરાઇઝ ડેટાબેઝ સિસ્ટમનો યુઝ કરતા હોય એ કેસમાં. સેકન્ડ એડવાન્ટેજ ઇઝ કોમ્પેક્ટનેસ. કોમ્પેક્ટનેસ મીન્સ ઇટ ઇઝ પોસિબલ ટુ સ્ટોર ડેટા compactly. For example, to store all words of an English dictionary, only few kilobytes of memory required in a computerized based system. Here કોઈ આપણે ઇંગ્લિશ ડિક્શનરી છે એના બધા વર્ડ છે એ સ્ટોર કરવા છે, પણ જો આપણે પેપર બેઝ ડેટાબેઝ સિસ્ટમ યુઝ કરતા હોય તો there may be a hundreds or thousands pages are required, but when we are used a computerized based system, only few kilobytes of a memory is required in a computer based system. એટલે કે ડેટાને આપણે કોમ્પેક્ટ કરી શકીએ છીએ. થર્ડ ઇઝ અ ડેટા retrieval. Computer based systems provide enhanced data retrieval techniques to retrieve data stored in a files in a easy and efficient way. એટલે કે જો કમ્પ્યુટરાઇઝ સિસ્ટમ આપણે યુઝ કરતા હોઈએ અને કોઈ પણ ડેટાને આપણે એક્સેસ કરવું છે તો એ ડેટાને આપણે ઇઝીલી અને એફિશિયન્ટ વેથી એક્સેસ કરી શકીએ. હવે જો આપણે પેપર બેઝ ડેટાબેઝ સિસ્ટમનો યુઝ કરતા હોઈએ તો ડેટાનું રિટ્રાઈવલ જે છે એ એટલું ઇઝી રહેતું નથી. એટલે કે આપણે એમાં ડિસ્કશન આપણે એ સમજીએ છીએ કે જો પેપર બેઝ ડેટાબેઝ સિસ્ટમની અંદર ડેટાનું રિટ્રાઈવ કરવું છે તો મેન્યુઅલ એફર્ટ લગાડવી પડે, પણ જો કમ્પ્યુટરાઇઝ્ડ
ડેટાબેઝ સિસ્ટમ યુઝ કરતા હોઈએ તો કોઈ પણ ડેટાને આપણે એક્સેસિંગ કરવું છે, કોઈ પણ ડેટાને આપણે રિટ્રાઈવ કરવું છે, તો વી કેન ઇઝીલી એન્ડ એફિશિયન્ટલી વે ટુ એક્સેસ ધી ડેટા. Fourth advantage is editing. It is easy to edit any information which is stored in a computers in the form of files. It means કે કોઈ પણ ડેટા જે ડેટાબેઝની અંદર સ્ટોર છે તો એ ઇન્ફોર્મેશનને આપણે ઇઝીલી એડિટ કરી શકીએ છીએ. With the use of a specific application programs or a editing software we can use for this purpose. કોઈ સોફ્ટવેરની મદદથી, કોઈ એપ્લિકેશનની મદદથી જે ઇન્ફોર્મેશન આપણે કમ્પ્યુટરની અંદર કે ડેટાબેઝની અંદર સ્ટોર છે એ ડેટાની અંદર એ ડેટાને આપણે એડિટિંગ કરી શકીએ છીએ. રિમોટ એક્સેસ. Remote access means in a computer based system it is possible to access a data remotely. It is not necessary for a user to remain present at a location where these data are kept. Here remote access means એવું કહે છે કે આપણે જે ડેટાને રિમોટલી એક્સેસ કરી શકીએ, એટલે કે ડેટા જે કમ્પ્યુટરની અંદર સ્ટોર છે કોઈ પર્ટિક્યુલર લોકેશન ઉપર સ્ટોર છે અને જો આપણે એ ડેટાને એક્સેસ કરવો હોય તો યુઝરે એ પર્ટિક્યુલર લોકેશન ઉપર પ્રેઝન્ટ થઈ એટલે કે ત્યાં જઈને ડેટાને એક્સેસ કરી શકીએ એવું જરૂરી નથી. ઇફ યુ આર યુઝિંગ અ કમ્પ્યુટર બેઝડ સિસ્ટમ then it is possible to access a data remotely. And the last advantage of file oriented system is a sharing. Data stored in a files of computer based system can be shared among multiple users at the same time. Here sharing means data ને multiple user છે એ at a time access ઘણા બધા users છે એ database ને access કરી શકીએ. When we are used computer based system the data can be shared among multiple user at a time.